Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Zubair, añí óilam de Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman, zibáre ARSPH buli hoi, duniyai zane. Aziya 28 tarík, 2 mac, 2025. Aziya UN or head Filippo Grandi añára kemp or mazé visit goijjé. Héçe añí íba loi dola óiyi, íba loi dola ói aré íbar ekkán open letter share goijjí. Ze open letter or mazé añí hoiyí de, añára Rohingya, añára dec sára no, añára dec Arkan, añáráre eddikká bosón, Buddhist óti, military junta óti, añáráre 1962 óti torika banaiyaré, mane, dhoilla bodhoilla zulum goríyaré, Arkanottú niyalai diyaré, 2017 mazé clear operation salaiyaré, añáráre Arkanottú Bangladecor mazé duñrai di félaiyé. Just kessú baki accíl de Rohingyar uore, tará continuously odode torika banai, AA loi, military junta loi, genocide gorat accíl. Toi 2024 or mazé toi ethnic cleansing rule ore ektiyar goríyaré asé de Rohingya hínoré yó Bangladecót duñrai diyé. Foóila diyé de 1 millionor uore, ya 2024 ot diyé de 60 házaror uore. Endilla tará diyar roiyé. Añára already aziya 8 bosór fúrai giyói Bangladecór uore. Añára Bangladecór uore no táikkúm, añára responsibility ehón UN ar de UNHCR. Hétolla añáráre joldittú joldi Arkanot duñrai dibálla. Añára dec sára óitam no zaitam de. Añára dec zettót Arkan, añára Arkanot zaibar naloi giyói, añáráre joldi UN ottún R2P di Arkanor mazé safe zone banai, añáráre joldittú joldi loi zaibálla buli añí e letter iyanor mazé request goijjí. Aró request goijjí, añárar agor mission vision ziín accíl, ín añára bodoli félaiyí, kiyólla hoilé añára yián añárar dec no, añára foriyar decót Bormai bana mela di di raikké. Ehón aró asé de ínoré, te gulamor dhoilla Arkanor hossá gorér, guaccá ticcá mari féler, soilto no der, fitto no der, háito no der, dawot goittó no der, hé halotot gorá roiyé. Zodi aijja duniyaiye joldittú joldi Arkan R2P di safe zone no der de óile, asé de Rohingya íno fúrai zaibói, eçé asé de íno fúrai zaibói, duniyaittú anti Rohingya ói zaibói goi. Yíanolla buli añí bicí request goijjí, añára joldittú joldi R2P diyaré Rohingyalla ekkán safe zone goríbolla buli. Ji.